A wi mwyn mynd â chi nôl o'r unfed ganrif ar 20 canrif yn ôl i'r ganrif gyntaf. Y ganrif gyntaf yn oed Crist. Nôl mor bell ar ganrif honno, pryd ysgrifennwyd y trwch o lythyrau y Testament Newydd. Mae yna lythyr yn y Testament Newydd sydd falle'n sefyll ben y gysgwydd uwch ben y llythyrau eraill, lle bawn ni gofyn i chi pwy lythyr yn eich tîb chi yw'r mwyaf godidog falle, y mwyaf buddiol, y gorau, y magnum opus, fel mae pobl sgriwen yn gweud? Wel, nage. Ond pwy un o'r rhain fydde'r gwaith mwyaf o lawr y Apostol Paul? So ni'n meddwl byddech chi'n gweud gyda fi mae llythyr Paul at yr Rhufeiniaid fydde'r llythyr hwnnw, yr epistol sgrifennodd y gŵr hwn at yr eglwys yn Rhufain, yr eglwys Rhufeinig, nid y Roman Catholic Church, fel i ni yn gwybod am yr enwad hwnnw heddi, ond yn hytrach yr eglwys oedd yn cwrdd yn Ninas Rhufain. Chi wedi bod i Rhufain? Wedi bod yna dwywaith, unwaith pan o'n i yn student, 4 ohonon ni'n mynd ar y tren rownd cyfandir Ewrop, Interrailing, amser hyfryd iawn, a wedyn rhyw 30 mlynedd yn ddiweddarach gyda'n heili, a gweld yr un llefydd, a meddwl, wel, mae 30 years wedi ar y fi fod yn y fan hyn, ond mae'r buildings yma. Y buildings o'r ganrif gyntaf canrifoedd hen oeso, maen nhw'na o hyd, ac o'n i'n trial dychmygu siwt beth oedd e ar Paul i ymweld â'r fath ddinas. Ac eto yn y fath ddinas, yn Mhencadlys, prif ddinas ar ymarodrwydd Rhufeinig, yr oedd yna eglwys, oedd yna bobl, oedd yna Gristnogion. Ac ar yr rhain yma Paul yn ysgrifennu ei lythyr. Nawr, pam bod yn ysgrifennu llythyr? Wel, ni'n gwybod pam bod yn ysgrifennu llythyrau. Rhai ohonyn nhw, wrth gwrs, achos bod angen cyfarwyddyd ar eglwysi, ambell i lythyr arall at unigolion oedd angen anogaeth. Mae yna broblemau o fewn eglwysi, mae angen datrys y problemau yma. A mae Paul weithiau yn gadarn, a dro arall mae fe'n gariadlon. Ond fynych mae fe y ddoi ynghyd, mae fe yn gadarn ac yn gariadlon. Mae fe'n siarad y gwirionedd mewn cariad. A mae fe'n sgwennu llythyr hwn achos oedd hireth arno fe am gwrdd â'r bobl yma yn Rhufain. Oedd e'n awchu i gwrdd â'i gyd Gristnogion. Yn y ddinas hon lle oedd Cesar yn rheoli dros y byd ar y pryd, yn rheoli dros gwlad Israel, yn rheoli dros gwledydd o gwmpas môr y canoldir. Dyma'r canolbwynt ac oedd Paul yn awyddus i fynd ar Efengil, yn newyddion da, yn newyddion am Iesu Grist, mynd ar newyddion hynny i'r Rhufain, i ganol, hyd yn oed y llys ymerodrol, at Cesar ei hunan. A nag i ni gwybod a lwyddodd Paul i wneud hynny, ond i ni gwybod oedd y bwriad yno, ac mae haneswyr yn gweud bod e wedi cael ei ladd yn y ddinas honno. Ond y beth am ni, dyma'i lythyr e. A mae fe, yn ysgrifennu llythyr, mae fe'n sôn yn y llythyr ar y dechrau, fel y clywson ni, am ei ddymuniad i weld, i siarad, i wrando, i gwrdd, i gymysgu, i gyfeilliachu ar bobl anwyl yma yn Rhufain. Oedd yn byw yn nghanol crochan angrediniaeth a polytheistedd a anfoesoldeb a pob math o bethau. Oedd yna bobl yna, pobl ffyddlon i'r arglwydd, pobl oedd yn caru Iesu Grist, ac oedd Paul yn ei caru hwythau. A felly mae fe yn sôn am ei hireth, ac yna wrth y ddarllen i ni'n gweld bod yn cyfeirio i sylw nhw at yr hyn oedd yn gyffredin iddyn nhw ac iddo fe, sef Efengil Duw. A be wy'n moyn wneud yn gryno bore neu'n hydrach brynhawn, mae'n beth yw ei nos? Na, mae'n brynhawn. Wy'n moyn wneud i just aros am ychydig uwch ben 2 adnod yn y benod gyntaf. A mae'r 2 adnod yma cael ei
ystyried fel adnodau allweddol y llythyr hwn. Felly, os dyma gwaith mwyaf Apostol Paul, y llythyr at yr Rufeiniaid, dyma'r adnodau mwyaf o bosib yn y llythyr hwn. A dyma'r adnodau, 16 ac 17. Nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl, oherwydd gallu Duw i'w hi ar waith yr iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. Yn ddi-hyd at guddi'r cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd o'r dechrau i'r diwedd, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Nawr dyna y ddwy adnod. Wrth gwrs, doedd na ddim adnodau na penodau yn y llythyr yn wreiddiol, dim mwy nag unrhyw lyfr arall yn y Beibl. Nes ymlaen yr hoddwyd rhifau yn y Beibl mwyn helpu darllenwyr i ffindio'i ffordd yn rhwyddach drwy yr ysgrythurau. Ond yma i ni yw, os licwch chi, ar adnodau allweddol, i ni ddeall y neges nawr sydd gan Paul i'w rhannu ac i atgoffa i ddarllenwyr ohonyn nhw y neges ganolog hon am Efengyl Duw yn Iesu Grist. Felly, mae yna eiriau yn y fan hyn. Mae yna 5 o eiriau. Os licwch chi, mae yna 5 rheswm. Pam mae Paul yn gweud nad oes arno gywilydd. Nawr, mae cywilydd yn peth amleserus yn dweud. Felly bod chi wedi gwneud rhywbeth, neu cam ar rywun a chi'n teimlo'n ofnadw, a mae cywilydd yn codi arno chi'ch meddwl, diar mi, pam eich ti'r peth twp yna? Neu felly bod rhywun arall yn teimlo fan tuag ato chi. Chi'n teimlo'n gywilyddus. Beth yw yn ymateb ni at yr Efengyl? Os gyda ni gywilydd o'r Efengyl tybed? Mae lot o bobl heddi yn gwrthod credu'r Efengyl. Mae yna lot o bobl sydd yn meddwl mae rhyw fath o myth, rhyw stori yw'r Efengyl. Mae lot o bobl sydd yn, wel, nag nhw'n becso dim am yr Efengyl. Ond beth amdano ni? Oedden ni yn rai sydd a chywilydd neu beidio o'r Efengyl. Nawr, dwi'n tybio nad oes gyda chi gywilydd o'r Efengyl, ond falle bod chi'n siei, beth bynnag, a i ni yn bobl unigol, a mae yna swildod yn naturiol yn rhan o bersonoliaeth person, a mae'n gallu bod yn anoddach felly i rhannu yr Efengyl. Ond allwch chi fod yn berson swil, neu'n person allblyg, ond hynny ddim yn golygu bod na gywilydd arnoch chi o'r Efengyl. Felly Paul, bod ddim cywilydd arno fe o'r Efengyl. A mae yna 5 reswm i moyn gosod edrych bron pam nad oedd e a chywilydd o'r Efengyl. Dyma y newyddion da. Wedi'r cyfannu'r byd gan Dduw o'r nefoedd i ddyn. A dyma'r newyddion da oedd Paul wedi aberthu ei hunan o'i blaid. Y newyddion da oedd e'n fodlon trefydu ledled ar ymarodwydd Rhufeinig, a hyd yn oed marw dros yr Efengyl hon. Felly y 5 gair maen nhw yma yn yr adnodau'r hain, a o'n i drwyddyn nhw fesul 1. Yn gyntaf y gair Efengyl. Nid oes, meddai Paul, gywilydd o'r Efengyl. I am not ashamed of the gospel. Sy'n cywilydd yna i o'r Efengyl? Pam? Wel, o'n i at hynny yn y man, ond yr Efengyl. Beth yw'r Efengyl? Wel, yr Efengyl yn ei gwybod yw'r Eddangelion. Efengyl. Y gair am newyddion da. A'r newyddion da hwnnw yw'r hyn a glyw ni yn falle adnod mwyaf poblogaidd y Beibl, mwyaf enwog, yn Ioan pennod 3:16, lle i ni yn darllen bod Iesu wedi gweud wrth Nicodemus, can i felly carodd Duw y byd, fel yr rhoddodd y unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo yn y wef, ond caffel ohono fywyd tragwyddol. Nawr, dyna i chi galon yr Efengyl, a nag yw Paul a chywilydd o hynny. Pam ddylai fe fod a chywilydd o'r fath newyddion? Mae newyddion da. Yng nghanol byd o newyddion drwg, mae angen
mowr am newyddion da, a dyma'r newyddion da oedd e wedi cael ei gomisiynu i'w rhannu, i sôn wrth eraill, to gossip the gospel, i ddweud yn dda amdano, i sôn wrth bobl am Iesu Grist. Mae newyddion da, nawr cyn newyddion da yn aml, mae newyddion drwg. Os ych chi'n sal, wel mae'n newyddion drwg yn dysgu. Ond os chi'n mynd at y doctor, a mae gan y doctor driniaeth, meddyginiaeth i'ch wneud chi yn well, yna mae'n newyddion da yn dilyn y newyddion drwg. Y newyddion drwg yw bod pawb wedi cwmpo yn ôl o goniant Duw. Hynny yw, mae pawb wedi dod yn fyr o safon Duw ac wedi pechu yn ei erbyn, wedi torri ei gyfraith a heb ei garu, heb garu eraill hefyd. Ond y newyddion da yw bod Iesu Grist wedi cyflawni'r gyfraith trostom ni. Mae e wedi caru Duw trostom ni, mae e wedi caru eraill trostom ni, mae e wedi byw bywyd perffaith trostom ni, ac yna bu farw trostom ni. Fe gymrodd ein pechodau, ein hanufuddod ni, y gosb am ein anghyfraith, mae fe wedi cymryd hynna i gyd ar y groes. A felly mae Duw yn gallu gyhoeddi bod na fyddeuant i'r pechadur a bod na gymod gyda Duw. Felly dyna chi newyddion da i bechadur. A dyma'r newyddion da oedd Paul mo'n rhannu a phobl eraill, am weid wrth pobl eraill. Felly mae Paul yn gweud nid oes arno'r gwylydd o'r efengyl, oherwydd gallu Duw yw hi ar waith. Nid rhywbeth yw gosod mewn rhyw blwch a'i gosod wedi mewn rhyw gornel, rhyw stafell ddirgel yw'r efengyl. Yn hytrach, y mae yr efengyl yn allu Duw ar waith. Mae'r waith yn y byd. Mae'n debyg bod neges Gristnogol wedi dod trwy law y llengoedd Rhufeinig yn y canrifoedd cynnar yn hanes Cymru hyd yn oed cyn. Mae'n debyg i Gymru ddod i fodolaeth fel cenedl gyda'r Rhufeiniad, a bod na sôn am efengyl Iesu Grist wedi cael ei ledu i ynysoedd Pryden ac wedi dod i Gymru, fel ni'n hadnabod i heddi, trwy gyfrwng y milwyr Rhufeinig. Ac fe allwn ni o bosib feddwl, wel, hyd yn oed cyn Dewi Sant, bod na Gristnogaeth yn bod yng Nghymru, a bod yn oes air ar Gymru fel cenedl wrth iddi ddod i fod, bod Duw yn ei bendithio hi, a gymyliadau nefol, a Dewi ag eraill yn saint pregethwyr Celtaidd a Chymreig. Mae ar waith. Mae'r efengyl hon ar waith. Roedd hi ar waith ar y dechrau. Fe ddechreuodd hi ar ei thaith yn weithredol iawn ar ddydd y Pentecost, pan ddath yr Ysbryd Glân lawr ar y cynulliad cyntaf o Gristnogion cynnar, ac yn y hwythau neu tro yn rhannu'r newyddion da ar ddydd y Pentecost a pobl yn rhyfeddu. Wel, mae'r bobl yma yn ein heithoedd ni yn sôn am fawr yn weithredoedd Duw. A maen nhw'n sôn am beth mae Duw wedi gwneud. A mae Pedr crynhoi'r cyfan yn y bregeth gyntaf y gawn ni'n llyfr yr Actau, lle mae fe yn cyfeirio i sylw nhw at Iesu Grist. A mae'r newyddion wedyn yn lledu rownd môr y canoldir yn arbennig trwy genhadaeth yr apostol Paul. Mae'n efengyl sydd ar waith, a sy'n byd yn gallu rhwystro yr efengyl hon. A un o'r pethau gyda technoleg digidol yw bod un yn gallu dod i glywed a gweld hyd yn oed pethau sy'n digwydd pen draw'r byd. A un o'r newyddion da, pwtiau o newyddion, yw, mae'n debyg, yng Ngwlad Iran yma diw'r waith. Ymhlith Mwslemiad yma diw'r waith. Mae yna wynt nertho yn chwythu trwy di-Islam. A mae yna bobl sydd yn Iraniaid, yr hen Bersiaid, maen nhw'n dod hyd yn oed yn y blynyddoedd diwetha i glyw ac i gred yr efengyl. Duw ar waith yw hyn, yn y gwledydd hynny. Duw drwy nerth ei ysbryd yn rhannu'r efengyl ac yn dod â Iesu Grist i brofiad pobl yn y gwledydd hynny.
Ac os oes rhywun yn gwybod am lockdown, y bobl yn y fan honno fydde hynny, achos mae yna erledigaeth wrth gwrs. A'r Gristnogion rhag teulu newyddion da wrth bobl yn y fath o gymdeithas ac sir yn y wlad honno. Mae'r efengyl hon, meddai Paul, yn allu, gallu. Y gair groeg yn y fan hyn yw dunamis, a chi'n cael y gair dynamo o fan hyn, y pwer, y nerth, y gallu. Mae yn allu Duw i droi ac i newid pobl, i'w troi nhw o fod yn hunan ganolog i fod yn Grist ganolog. A dyma, os lygwch chi, un o brofion Cristnogaeth. Wel, sio dwi'n gwybod fy mod i'n Gristion neu peidio? Wel, aw yw dy fywyd i yn hunan ganolog neu yn Grist ganolog? A wyt ti'n byw i ti dy hunan neu wyt ti'n byw i Grist? Beth wyt ti'n meddwl o'r arglwydd Iesu Grist? Mae Iesu Grist yn meddwl yn fawr ohono ti, achos mae ei wedi byw a marw dy fwyn di. Ac yma'r efengyl hon yn troi o gwmpas y nerth sydd yn yr efengyl yn y groes. Nid oes arnaf gywilydd, meddai Paul o'r efengyl. Rydyn ni yn pregethu Crist, ac yntau wedi ei groes hoelio. Croes Crist. Croes Crist yw y canolbwynt. Dyna'r fan ar Galfaria y mae dyn yn cwrdd â Duw. Pobl yn meddwl bod yna sawl ffordd at Dduw, nagos. Mae yna sawl ffordd at Iesu Grist. Sawl ffordd. A pawb yn dod at Iesu Grist yn ei ffordd ei hunan. Ond mae pawb wedyn yn dod at Dduw trwy Iesu Grist. Trwy ddywef. I ni'n cael dod at Dduw. Na meddai Paul ymhellach am yr efengyl hon. Mae hi'n allu Duw, felly dwi ddim a chywilydd ohoni hi. Mae ar waith i beth? Iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Iachawdwriaeth i bob un sy'n credu. Be mae hwnna'n meddwl de? Wel, mae yna bwrpas i waith yr efengyl hon. Ei phwrpas yw bod hi yn dod a iachawdwriaeth. O'n i'n clywed yn ei fach Emyr darllen remyn cynta ar gair a ddefnyddiwyd oedd iechydwriaeth. Dyna fel sefyr y gair yn llyfr ymyner Methodistiaid, iechyd. Mae'r syniad yn un clodwiw, mae yna iechyd i iachawdwriaeth, iechyd yr enaid. Falle bod y corff yn pallu, falle yn wir bydd y corff yn edwyno ac yn y pendraw wrth gwrs yn marw. Ond hyd yn oed i'r corff, mae yna iechydwriaeth, mae yna iachawdwriaeth oherwydd pendraw iachawdwriaeth y Cristion yw atgyfodiad y corff. Nawr, o'n i ddim ar ôl hynny nag oes amser gyda ni, ond mae hwnna'n rhan o neges cyflawn yr efengyl. Ond yn gyntaf, mae i'r dyn oddi mewn, i'r enaid wrth y gwch yna, i'r ysbryd yno sydd yn farw mewn camwyddau a phechodau sydd angen bywyd newydd, angen atgyfodiad, angen adnewyddiad, angen cael ei godi o gwsg, a felly mae Duw drwy ysbryd yn dod ar bywyd hwn drwy'r efengyl iachawdwriaeth. A felly pan i chi yn clywed y newyddion da am Iesu Grist, yna, allwch chi weid, wel, mae wedi bod yn nerthol yn fy hanes i, achos mae wedi dod a iachawdwriaeth i fy mywyd. Mae wedi dod â iechyd mewnol i mi. Ac falle wy'n dioddef o wahanol bethau, eto wy'n gwybod bod yna iechydwriaeth dragwyddol yn perthyn i mi. Gyna symudwn ni mlaen, yn yr adnod nesaf 17 mae Paul yn gweud, ar ôl gweud, bod yr efengyl hon yn allu Duw ar waith i ar iachawdwriaeth i bob sy'n credu. Mae fe'n gweud yr Iddewon yn gynta a hefyd y Groegiaid, hynny yw, Sawl oedd yn cael y cyfle cynta i glywed yr efengyl oedd yr Iddewon. Meddai Iesu o'r Iddewon yr oedd iachawdwriaeth yn dod. Ond wedyn fydde'r newyddion da yn lledu i'r cenhedloedd i bobl nad oedd yn Iddewon, gweithio hefyd i cael yr un cyfle i gredu yn yr un arglwydd Iesu Grist.
A mae'r gwaith hwn yn llwyddiannus yn enad yr unigolyn drwy waith yr Ysbryd Glân yn enw Iesu Grist, a mae yn dod â chyfiawnder Duw i ganol y bywyd hwnnw. A dyma posib sydd fwyaf creiddiol i'r adnodau yn y fan hyn, sef y cyfiawnder hwn y mae Paul yn sôn amdano. Nawr cofiwch nawr fod Paul yn iddew, selog, ac oedd e'n credu mae'r unig ffordd i ddod yn iawn gyda Duw oedd trwy ddiw bywyd da, oedd hynny'n golygu cadw cyfraith Duw. Mae fe'n canmol ei hunan yn ôl y sel oedd yn perthyn iddo fe. Ond chi'n gweld pan fi oedd e gyfarfod ar arglwydd Iesu Grist, fe welodd e mae diwerth yn gyfan gwbl oedd ei gyfiawnder ei hunan. A fe welodd bod e'n gorfod derbyn cyfiawnder Iesu Grist, cyfiawnder Duw. Nawr yn hanes yr eglwys, diddorol iawn yw clywed hanes Martin Luther. Martin Luther yn ddyn o'r Almaen yn yr 11 ganrif ar 15, ac oedd e moyn fod yn gyfiawn, yn iawn gyda Duw. Ac i'r pwrpas hwnnw, fe ath yn fynach. Fe ath yn fynach, byw mewn mynachlog, gan feddwl, wel, os mai fyw fel mynach, yna bydd hynny'n helpu fi i fod yn iawn gyda Duw. A felly fi, bu hynny yn ei hanes, ond y mwyaf oedd e'n trio fod yn iawn gyda Duw, mwyaf oedd e'n gweld fod e'n ffeili. Ac oedd e hefyd yn ddyn oedd yn studio'r strythyr, a fe ddath i'r draws y geiriau maf wrth astudio. A oedd e'n meddwl, cyfiawnder Duw, beth yw cyfiawnder Duw? Wel, nid cyfiawnder Duw yw, os ddigwch chi, the justice of God, the righteousness of God, the holiness of God. A mae rhaid i fi i gyrraedd y fan honno i fod yn iawn gyda Duw. Ac oedd e'n naturiol yn ofni hyn, achos oedd e'n gwybod nad oedd e'n ddigon galluog i gyrraedd y safon hwnnw. Ond wedyn fe ddath y golau i'w feddwl. Fe trwyd mlaen y switch fel petai. Ac fe welodd e, wel, nac e. Nid fy nghyfiawnder i sydd yn y fan hyn, ond cyfiawnder Duw. Wel, beth yw cyfiawnder Duw? Wel, cyfiawnder Duw yw'r cyfiawnder yma Duw ei hunan wedi ei drefnu, wedi baratoi, wedi ei ddarparu ar fy nghyfer i. Ble mae e? Beth yw e? Wel, Iesu. Bywyd Iesu Grist. Bu oedd e fyw bywyd perffaith, bywyd cyfiawn fy mwyn i. Ac yna fi oedd farw ar y groes trosto fi. Fe oedd yr un ac yr heiddodd cyfiawnder Duw, nid yr ei fwyn ei hunan, achos oedd e'n ddigon cyfiawn yn berffaith, ond mwyn pobl eraill, mwyn fi, Martin Luther, mwyn Paul, mwyn pob un sy'n credu ac yn derbyn y cyfiawnder hwnnw. Ac oedd hynny'n fath weledigaeth i'r gŵr yma, fel bod e wedi rhyddhau o'r baich yma o deimlo bod angen o fe i wella ei hunan i fod yn iawn gyda Duw. Fe welodd bod Duw ei hunan wedi paratoi y cyfiawnder hwnnw, wedi trefnu'r moddion, wedi paratoi y driniaeth ar ei gyfer e. Felly mae hwn yn greiddiol i'r neges Cristnogol, y cyfiawnder yma Duw yn ei ddatguddio i ni yn yr Efengil. A mae hynny trwy ffydd. Siwt mae person yn derbyn cyfiawnder Duw. Siwt mae person yn dod yn iawn gyda Duw. Siwt mae person yn gallu mynd i'r nefoedd yn y pen draw. Siwt mae person yn gallu plesio Duw. Wel, mae Paul yma yn mynd yn ei drwy y camau, a mae fe yn sôn o ran dyn ei waith yw gweithredu ffydd. Chi'n sylwi bod y pethau ni wedi rhestru yn barod, a nhw'n pethau gan Dduw, ond ar ein cyfer ni.
efengil, nerth, echadwriaeth, cyfiawnder, Duw sy'n rhoi'r peth yma i ni. Wel, sut i ni ddod i meddiant o'r peth yma? Paul yn gweud yn y fan hyn, trwy ffydd. Nawr, rhag bod ni yn ffrostio yn omen hunain, mae Paul hyd yn oed yn gweud yn Lythyr at yr Effesiau bod hyd yn oed y ffydd hon yn rhodd oddi wrth Dduw, ond mae e ar gael i bob un sy'n edrych at Iesu ac am ei gael ef yn ei bywyd nhw ac am ddod yn iawn gyda Duw trwy ei gleisiau ef, trwy ei gyfiawnder ef, trwy ffydd. Ddywedodd un o'r Puritaniaid Thomas Brooks, faith wraps itself in the righteousness of Christ. Hynny yw, mae gyda chi gyfiawnder Iesu yn fan hyn. Wel, be dwi'n mynd i wneud felly? Ydw i'n mynd i adael ti fas i fi fy hunan, neu ydw i'n mynd i goleddu y cyfiawnder hwn? A mae Paul yn un, a mae sawl un arall wedi coleddu cyfiawnder hwn, wedi rapo hunain o'i gwmpas ac yn pwyso ac yn derbyn e. Ac ar bwys hynny wedyn, mae dyn yn dod yn iawn gyda Duw. Ac mae Paul yn dyfynnu o'r Hen Testament, y proffwyd Habakkuk, penod 2, yn y fan honno, ac mae fe'n gwneud hynny, y bedwaredd adnod i ddangos bod yr un sy'n gyfiawn, bod y person sydd wedi dod yn gyfiawn yn iawn gyda Duw wedyn yn byw ei fywyd trwy ffydd. Hynny yw, Duw ddim yn byw ei fywyd o hyn ymlaen yn pwyso ar ei gyfiawnder ei hunan, achos mae fe'n gwybod, wel, chymod, dwi'n mynd i ymlaen o ddydd i ddydd, ond byddai'n ffeili. Ond mae Duw a nerth i fi, a dwi felly'n byw trwy ffydd, a dwi'n edrych ar Iesu Grist, a dwi'n pwyso arno fe, achos mae gyfiawnder ef yn ddigon i ni. I'n cymryd e o'r byd hwn i'r byd sydd ar ein cyfer yn y nefoedd. Felly gloi. Dyma chi Paul yn y fan hyn. Iddew o'r iddew, dyn oedd yn ymffrostio yn ei hunan yn gyfiawnder, ond dyn a fwriwyd i'r llawr gan wedyn wrthod ei hunan yn gyfiawnder a derbyn cyfiawnder Iesu Grist. Mae popeth sydd arno ni angen yn Iesu Grist ac ni'n dod i feddiant o'r pethau hynny drwy yr Ysbryd Glân. Mae Duw ar waith, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a mae 3 pherson o'r Drindod Sanctaidd o'n plaid ni. O'n plaid ni, nid yn herbyn ni, ond o plaid ni. Nid yn erbyn yr eglwys, ond o blaid yr eglwys. O'n plaid ni, fel bod ni yn cael yn sicrhau byddwn ni yn y pen draw yn uno gyda'n hanwyliad ac yn uno yn llawn gyda Iesu Grist i'w glodfori ef yn hyd yn y nefoedd. Diolch i ti am yr efengil sanctaidd, halleluia, amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di rhoes dim oleuni. Rhoes dim oleuni nefo, halleluia, amen. Waed yr hyfryd wawr ar led, goleued deiar lydan, halleluia, amen. Dyma rodd Duw i ni. Mae yna rhoddion eraill gan Duw, ond maen nhw gyd yn Iesu Grist. Ac i ni derbyn nhw drwy ffydd yn ei gyfiawnder ef. Felly diolch i chi am wrando prynhawn yma, bell ac agos, a wy'n gobeithio bydd hyn o helpu ni, yn hannog ni i feddwl ynglyn â'n ffydd ni, ac i'n helpu ni yn y ffydd honno, i allu wybod, wel, pwy yn wir ydw i yn ei gredu ynddo, ac ydw i'n credu ynddo fe am holl halon o arglwydd. Rhoi mi dy gymorth di, rhoi mi o'th ysbryd di, i allu weld hyn, i ddeall hyn ac i dderbyn hyn, fel y byddai y person wyt ti mo'n i fi fod i fyw fy naioni fy hunan, lles eraill ac dy ogoniant di. Amen.